Acá esta vez estamos en aeroplanes, estamos con emigrantes, aviones emigrantes. Nos vaya como para Dubái. Estoy manejando uno, mírenme. Voy a manejar hacia, no sé, vamos a ver, ¿no? No me dice, bueno, yo no sé. Bueno, vamos a arrancar. Le acabo de prender el motor. Más rapidito. Más rápido. Y arrancamos. Ya vamos volando. Vamos rápido, rapidito. Contact approach 120.6. 120.6, no 40. TWA 602, turn right heading 130. 137 heading, cut the arrival, TWA 602. Hey, requirement for American 1821 on the speed. American 1821, yes, reduce me to 250. Okay, American 1821, 250. I'll give that to you a little bit late. Hey, requirement for American 1821 on the speed. American 1821, yes, reduce me to 250. Okay, American 1821, 250. I'll give that to you a little bit late. Once you reach 10, just reduce to 250. TWA 602, call 10,250 now, letters 2996. 10,250 out to me, man, I think you TWA 602, call 10,250 now, letters 2996. 10,250 out to me, man, I think you Deslizamos, veo como un choquecito. ¡My God! Ahora tengo que volar hacia allá. Esto va muy rápido. Ay, es que no tengo cuidado tengo cuidado en mí. También tengo que tener cuidado. Ay, es muy difícil. Vamos a poner esto. Bueno, vamos a jugar esto que sigue siendo como... ¡Un pedazo de cielo! ¡Como señal de tránsito! ¡Otra vez no! ¡No! ¿Qué te pasa? Nada. ¿Seguro? Creo que te oí gritar. No. Yo me caí de la cama. ¿Cómo llegaste hasta allá? ¿Hasta dónde? Allá. ¿Dónde? Ahí. ¿Cómo llegaste hasta allá? ¿De quién hablas? Olvídalo, no importa. Ya el pasado es pasado, ¿sí? Mañana va a ser un nuevo día. Ya se fue. Bien. Ahí donde ven a ensuciar esas sábanas. Quítate los zapatos, chacleta.
zapatos. Nicolás, quítate los zapatos. ¿Y ella qué? Si van a ver esos muñecos, prenden que son tuyos en tu casa. ¿Ah? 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 Quedó allá. Voy a llamar a Abby. La puerta está con seguro, y ahora con un apartamentero más rápido. Eso de San Cuba es mosca. Hola, ¿dónde estás? Ya empezamos. Yo creí que... ¿Qué? Miren esto. Impresionante. Bien, adivino que tu papá no se ha enterado. Bueno, Ya sabía. ¿Y por qué no le has dicho? Porque no ha habido una tú y él. Cha, cha, cha. pues claro que sí, era una charla. Sí, ¿y qué te dijo? ¿Qué? Ya, suficiente. Es hora de mi intervención. Deja de Tiene razón. Pienso que hay una simple y lógica explicación. Podría Ah, ser papi. un globo meteorológico o parte de un experimento de comunicación satelital. No me importa lo que sea, quiero que se vaya. Adiós, ella. Y volver a la normalidad. Oye, ¿qué pasó con la cosa amarilla que cayó del cielo? Pensaban que era del espacio, ¿te acuerdas? Solo era pipí congelada que vino de un avión. Cepíllate. Sí, es cierto, esa cosa era pipí. Sí, pipí congelada. Pipí. ¿Puedes evitar decirlo? ¿Qué? Pipí. ¿Te parece ahorita? Chiste. No, ya, cambio de tema. Pipí. ¡No me interesa! María José, ¿Van a ayudarme a deshacer? venga a cepillarse. Oiga, venga a cepillarse. Venga, venga, venga. Oigan, hagan algo. Hijo, ¿se quema algo o qué? Chica, ahora va a decirle algo. Dile. Él puede con eso. Ah, ¿de quién hablas? ¿Hay que irnos, adiós? Vamos, siempre hay que escuchar a tus hijos, aunque no tengan nada que decir. Perdón, oiga.
zapato. Quítame zapato. Ya voy. Quítame zapato. Un momento. Quítame zapato. Un momentico, puso. Mugre la boca esa que los pies. Mugre la boca esa que los pies. Señor Nicolás, esos zapatos no van a dejar ahí. ¿Qué sé? Cuidado. Si te vayas a ponerse la pijama. Yo sé. Ponete pila. Te estoy hablando, señor Nicolás, corta el juego ese. Ya. Señor Nicolás, María José, vamos a prender el aire, por favor. Sí, papá. Tendrán voces muy diferentes cada uno. Mira, ve. Hice lo mejor para entregarles lo mejor, para que se llevara siempre una muy buena experiencia de aquí, una muy buena enseñanza. Créanme que es una decisión muy complicada. Van a escoger, ve, a ver si queda el pie en mano o no. Por el bien también de esa persona que creo que tiene la luz para llegar más adelante. Bueno, Gusi, Ya. ¿cuál es la voz que continúa en tu No, pero ya lo va a escoger. ¡Vamos, Gusi! Ya. ¡Andy! La primera voz que continúa en el Team Gusi es la voz de Chile. Vamos, Anton. ¿Y cuánto tienes que agarrar, papi? Anton. Yo creo que voy a dejar fuera el pie en mano. Te admiro demasiado. Eres un maestro para mí. Y me desocas como que cuando ese canal es un elogio. 2 de 4. Es que el Agustín se lo va a ganar una mujer. Bueno, Gusi, queda